ubrany w drzewa i kwiaty, stoicki spokój cmentarza jest pełen ptasiego śpiewu i wcale mnie nie przeraża. Myśleniu sprzyja tutejszy dostojny nastrój i klimat, jakby jesienny, nieważne, czy wiosna, lato, czy zima. Przychodzę tu czasem, aby zadumać się choć przez chwilę nad losem żywych, do których mam nadal powrotny bilet. Cóż, cmentarz to dowód na to, że czas płynie w jedną stronę i trzeba się cieszyć tym wszystkim, co jeszcze nie jest skończone. Życie, choć piękne, tak kruche jest. Wystarczy jedna chwila, by zgasić je. Życie, choć piękne, tak kruche jest, zrozumiał ten, kto otarł się o śmierć. Człowiek umiera znowu za szybko. Człowiek umiera razem z nim wszystko. Tylko wspomnienia po nim zostają, które wciąż mgliste z czasem się stają, których tak wiele, jednak za mało. Znowu za szybko wszystko się stało. Czasu nie było na pożegnanie. Teraz zostało tylko płakanie. Teraz ten smutek w garści cię trzyma. Trzyma za szyję, duchić zaczyna. Póki ktoś żyje, to go kochamy. Lecz to po śmierci go doceniamy. Wtedy widzimy, jaki był cenny. Wtedy ogarnia smutek brzemienny. Wtedy to rozpacz, wtedy tęsknota. Jakże naiwna życia prostota. Wtedy wyrzuty nami władają. Wtedy uczucia hołdy składają. Wtedy za późno na przeprosiny. Jedno co możemy, wciąż się modlimy. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą. Pokój wam wieczny w cichej krainie, gdzie ból nie sięga i łza nie płynie, gdzie tylko słychać tam Boga głos, taki szczęśliwy człowieka los. Śpieszmy się kochać naszych bliskich ciepłem czułych słów, szklane krusząc mury. Śpieszmy się, nim będzie po wszystkim i już żaden cud nie przeniesie góry. Kochaj więc ludzi, kochaj świat, pozostaw po sobie coś dobrego, żeby ktoś kiedyś położył kwiat na miejscu twojego spoczynku wiecznego. Nikt nie umiera tak na śmierć, po każdym z nas coś pozostaje. Grono przyjaciół trochę zdjęć, te kilka chwil spędzonych razem. Wiązanki, kwiaty, zniczy blask, na twarzach grymas bólu. To świadczy, że żyjemy wciąż, choć z innej strony muru. Są serca, co żal w sobie noszą. Są usta, co o nic nie proszą. Są ludzie, co dumę swą mają, dramat losu poznać nie dają. Są źli, co nie znają dobrego. Są dobrzy, co nie znają złego. I uśmiechnięci, choć w oczach cierpienie, z tęsknotą czekają na własne zbawienie. Świat zagmatwany jest pokręcony. Nieważne, z której to patrzysz strony, wszystko, choć piękne, to bardzo złudne. Poznać cel życia, jakież to trudne. Wszystko przemija, wszystko jest w ruchu, każda godzina jak garstka puchu. I ty, człowieku, ciągle się zmieniasz. Rodzisz się, żyjesz, a potem umierasz. I cóż pozostało, kiedy pęka serce? Łez twoich cichych się wstydzić nie trzeba. Gdy w uszach dudni pytanie dlaczego,
Ich dusze jak ptaki wzlatują do nieba. Dla tych, którzy odeszli w nieznany świat, płomień na wietrze kołysze wiatr. Pamiętajmy o tych, którzy odeszli, a tym bardziej kochajmy tych, którzy pozostali. Życie i śmierć zawsze razem, tak blisko jak dzień i noc. Lecz nie wiesz, kiedy ta druga pokaże ci swoją moc. Dlatego żyj jak najpiękniej, by w chwili, gdy pęknie nić, pozostać ciepłym wspomnieniem dla tych, co mogą wciąż dalej żyć. W daleką podróż zabrał cię Bóg, jedną nadzieją nam dawać mógł. Kiedyś przekroczysz ten niebios próg, a drzwi otworzy twój życia wróg, bo pojednanie tak ważne jest, zwykły, najprostszy ten życia gest. Podanie ręki czy uścisk dłoni, w życiu go tobie nikt nie zabronił.